Hello guys, aji Mister Koko Pemashu tai farm kuri laga jaga te jaine sabole ase de. Viewers khan, rasta sai dibi, manu kinka farm kuri ase, etu khan sob dikha dibo. Sat thakibi de, koine moi ete request kuri ase de. Lasomi Meadows khan para ahi laga rasta, etu ahine iphale para jaine, oh, Malo Valley te jabo. Tai tu etu para rasta khundi ni front te jaise de. Moi dikhai dibo. Sat thakibi. Eneka, eneka khundi, khundi ni. Front te, oh, niche te ase. Jaine sabo. Phala para jaise de. Eneka ase de. Rasta bi eman bhal banai rakhi ase, gari tu tate punchi. Lapang bosti bi osor para dikhi ase, face to face. Eneka. Tu, ahibo ghor khan tu eneka ase. Sai thakibi. Eman lamba ghor bi. Etu water tank ase. Etu para pani khan sob supply kuribo. Etu tu store room. Kiba kibi rakhi laga na, saman ration khan. Etu tanki, water tank. Etu store, etu rasta etu shortcut bosti ja laga, aro etu store ase, etu water tank, etu gari, etu bathroom, etu kancha khan bohia laga jaga, aro etu malik ase. Kitchen tu enika bohie. Tu elementary khan sob banai na rakha tu sabi de. Last ta sabi de. Eman jaga dangor banai rakhi ase. 20ta laga ama thaki la na. Aru tu sabi. Ekta chutu part te pani nijor kha toh. Bishi sundor ase de. Etu de, etia garam toh howa nai, enika hobo. Etu front te ahe manu tu allow nai. Etu tu ahibole nadia manu ekjon ke bi eliminate kuri la niche te. Tu sob manu bi jani lobi. Aji tebra end kuri dibo. Morom para moi ke bi like aru comment, subscribe bi kuri dibi koine request kuri ase de. Sob manu ke bi thanks kuri dise de.